بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Alhamdulillah, si ellew inin, tiya' ne isab kite bi magkasuwa' tubalik. Duk iye ne subject-ten, iye teggan pa'inte bakas kasunu'an tubalik duk miya'an kajanji'ante ka'am binalikan ine Surah Az-Zalzalah. Si tafsir, kuwe'itu pinangadji'anten pa'inte ine tafsir Surah Az-Zalzalah. Surah Az-Zalzalah, intag paturun ine sura inin. Magkhilaf iye me' siye me' mufassirin, rahimahumullah. Pa'in jumhur al-mufassirin, paturun in sura ininen si Madinah, atawa Madaniyah. Pa'in me' kasinduwehan amban me' mufassirin Makkiyah. Amban madmun, atawa talingkumun sin ine sura inin, panabbut we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ine palihalan ine ellew ahirat, duk bahagi'an atawa ginisan manusiya'. Iye ne si ellew iyan, duk sarta' pinakite si siye, iye ne amban kakahinangde bang niya' sa' miya'an bisan kaniya'anden nahut-nahut atawa diki'-diki'. Damikkiyan pinakite du isab si siye, iye ne kakahinangden nahut-nahut sandiki'-diki' amban me' kala'atan. Iyan pa'inte, iye ne amban me' madmun sin sura inin. Manjari tagna'ante, iye ne pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, "إذا زلزلت الأرض زلزالها." Apabila hinoyog atawa jinejjeg we' Allah Subhanahu wa Ta'ala ine bulak ininen sampurna' pangajejjeg. Bang jinejjeg in bulakin asal niya' la'i maksud atawa niya' la'i pa'inte natija bang ne bakas jinejjeg. Kuwe' ine si ayat pasunu', "وأخرجت الأرض أثقالها." Iyan pa'inte natijanen. Iyan resultnen. Pinaguwa' we' bulakin pa'inte iye ne diyalemnen. Diyalem bettengnen, amban me' a'a matey. Sa' miya'an, duk amban me' kēmon ne me' pagdaya si jaman matu'u ley sampay si kuwe'itu, lu'u dike bulawan atawanen pilak, pinaguwa' ne pa'inte la'i si ellew ili'en bang puwas ne jinejjeg we' Allah Subhanahu wa Ta'ala in dunya inin. Kēmon, iye ne kinasinnahan duk kinaseban we' manusiya'. Amban pa'inte pinaguwa' ley ne. Pegge' in manusiya'in pinaguwa' amban pakuburande. Ga' niya' miya'an ine-inede, kuwe' du siye bahu inanak sa' miya'an. Ubus pinaguwa' du isab iye ne me' bulawan atawa pilak, duk seddili pe billa'i. Amban pinag-agewan we' manusiya' diyata' bulak dunya ininen. Ga'i ne maharga' si siye iyan, lupa'in tu'u diyata' bulak dunya. Iyan iyan sababan pakabono'anne pungtina'i inin. Sababan bulawan, sababan pangarta' iyan. Sa' si ellew iyan ga' ne. Damikkiyannen sababan taputuk tangannen. Bang dalil pa'inte me' magtatbik shari'a. Pegge' makatangkew we' si arta' ili'en. Atawa makalengngan iye ngeddo' pa'inte arta' ili'in. Sa' si ellew iyan ga' ne. Ga'i ne pa'inte bisan hinaleng we' de. Pegge' niya' hati' mas makalandu'. Iye ne sa' miya'an problema atawa kahalan makadahit. Hangkan takalupa ne we' de iyan. Tasabbut we' Aisha radiyallahu ta'ala anha, tinilew we' de Rasul sallallahu alaihi wasallam, pegge' si waktu we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, kēmon iye ne pa'inte a'a pinaguwa' amban diyalem pakuburanden, hufatan uratan ghurla. Hufah, ga' niya' bisan sinelas. Alhasil kuwe' duwe behu bakas sinanak kami an. Urah, ga' niya' bisan semmek. Ghurla, ghurla inin bang dalil pa'inte bakas mag-Islamin. Ga', asal pabalik kēmon. Ga' niya' sa iyan du. Ubus pa'in Aisha radiyallahu ta'ala anha, sa'ingge ne pa'inne si ellew ili'en ine dendehin mayam ne si pe' kalellahan, atawa lellahin mayam ne si miya'an kadendehan? Pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, ga'i. We'ey, pegge' bang niya' sa'upama miya'an takitenu si ili'en bu niya' pe mas labi kuwe' makadahit pa'inte sa' miya'an dineluhanun iyan dahu'. Ga'i kew mayaman sasuku' pa'inte kuwe' kinaseban barannu ley. Pegge' niya' mas miya'an importante pa'inte manamalan. Na ili'en, ga'i ne tasayu we' a'ahin mamayam pī si dangan, pī si dangan, pegge' niya' hinarap-harap we' de. Amban pagbista, si pagtimbang, duk takite ne we' de, ine pa'inte bayang-bayang sin surga'in, duk takite ne we' de bayang-bayang sin ine pa'inte narka'in. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Duk pinaguwa' pa'inte bulakin, kēmon ine dem betteng ley. Bi anna rabbaka awha laha. Sabab in Allah Subhanahu wa Ta'ala inurungan we' ne idin ine bulakin missara si waktu ili'en. Pegge' pa'inte pinaguwa' ne we' bulakin ine manusiya'in amban delem bettengnen, sarta' ngaka ne ine pa'inte bulakin. Si anu ne pa'inne miya'an mapalengngan diyata' bukutkun, magtakabburin. Si anu ne miya'an pa'inne mapalengngan manangkewin. Si anu ne miya'an diyata' bukutku pina'in magzinahin. Atawa ine ne sa' miya'an amban kahalan manusiya' kamundang panagna'an ley pe. Niya' manusiya' diyata' bulak dunya, masi naksi' in bulakin sa' miya'an sampay pa'inte ilarak ne. Sinaksi'an ne kēmon sasuku' manusiya' matu'u diyata' iye ne miya'an bulak dunya ininen. Alhasil, ga' niya', ga'i makapasuway in manusiya'in. Pegge' asal-asalnen bulakin ga' niya' behene. Ga'i pa'inte missara, sōngguwan pegge' idin amban Allah Subhanahu wa Ta'ala, ga'i te missara, bang ga'i pa'inte ine to'o, bi anna rabbaka awha laha, sababnen, mattan te'ed in Allah Subhanahu wa Ta'ala, inidinan we' ne, ine bulak miya'an missara, naksi'an ine kakahinang manusiya' diyata' bulak dunya. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. وقال الإنسان ما لها. Pegge' puwas pe nambanan ulay. وقال الإنسان ما لها. Sarta' missara in manusiya', ine me', ine me' paghapen inin. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ, si ellew iyan sinabbut ne pa'inte we' miya'an bulakin, kēmon kahalan manusiya' diyata' bulak dunya, بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Si ellew ili'en pinaguwa' ne, iye ne si me' manusiya', kēmon sasuku' iye ne kakahinangden. Tumbas kakahinangden, pegge' ellew iyan duma'in ne pa'inte miya'an waktu paghinangan sa' waktu ne pagtumbasan. يومئذ يصدر الناس أشتاتا, si ellew ili'en ne in manusiya'in hekka manamalan, sa'umpalan ne, kaniya-kaniya ne duk miya'an tumpukan ne. Na pegge' si dunya sa iyan du isab kakahinangden. Niya' ne numba tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala iye dambuwa'-buwa' du. Niya' ne numba sinakutuhan we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk iye ne sa' miya'an amban bayu'an pagsumba diyata' bulak dunya inin, La'i ne pinakite si ellew iyan. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Kaniya-kaniya in a'ahin duk lalanne sa' miya'an, ليروا أعمالهم. Supaya takite ne we' de iye ne tumbas kakahinangden. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Duk sine-sine amban iye ne me' manusiya' makahinang kahāpan bisan sa' pa'in kuwe' dorok-dorok tapung pinakite du Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan ne si sine-sine du isab makahinang kala'atan kuwe' dorok-dorok tapung pinakite du isab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari si pa'inte ayat duwe maksud ininen. Atawa si sura ininen madmunnen. Bang hadja itu'en binebbegan we' manusiya' mararahin siye. Pegge' ga' niya' amban kahāpan we' ga'i sa' langkum diyalemne ininen. Ga' niya' amban kala'atan we' ga'i sa' langkum la'an si diyalemne ininen. Pegge' sadiki'-diki' kala'atan masi tasabbut. Masi panilewan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang in manusiya'in, ga' niya' amban pa'inte kahāpan we' ga'i sa' masi hinang we' bisan kani'annen diki'-diki'. Ga' niya' amban pa'inte kala'atan bisan kani'annen diki'-diki', we' ga'i sa' men tininggalan we' ne, asal mararahin ne si manusiya' ili'en. Pegge' amban kasinduwehan manusiya' magpikilan, pa'inne, diki'-diki', kulang du pa'inne inin, duse du pa'inne diki'-diki', atawa inin puting du diki'-diki' ininen. Ga'i du maka'ine. Na bang tahatite, iye ne pa'inte in buildingin, amban diki'-diki' du isab po'onannen, me' amban manusiya' na diki'-diki' du. Salat-salat, magtimuk-magtimuk, ngadje. Sarta' manjari pa'inte, ine building. Sa' iyan du sababan makabo'o manusiya' diyalem narka' jahannam. Sa' iyan du isab in kahāpanin. Diki'-diki' du isab, sangat-sangat magtampu, ngadje du. Da'a diyawa'anun in hinang iyu'en bisan kani'annen diki'-diki'. Kuwe' nasabbut we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, "إياكم والمحقرات." وفي رواية، "ومحقرات الذنوب." Ame'-ame' si ka'am, da'a diyawa'anun bi pa'inte ine pardusehanin. Alhasil, bisan diki'-diki' pa'inte sa' miya'an. Da'a, anu, bi pina'in pegge' iye du diki'-diki'. Da'a, ga'i du pa'in maka'ine. Da'a. Pe masi halli'ante iyan, hangkan pa'inte si ayat itu'en. Masi du binista we' Allah Subhanahu wa Ta'ala bisan pe sa'ingge diki'-diki'ne, amban kala'atan ne pa'in si kahāpan. Iyan pa'inte amban ma'na sin sura inin. Si zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam, niya' tekka si iye dambuwa' lella, bahi' ne. Pa'inne kuwe'itu bang lella lopok ne tolangkun. Duk ga'i ne tantu makaddo' hurup miya'an ine della'kun, pa'inte maglibed ne. Kuwe'itu pa'inne panu'anun ku ko' bang ine subey ine binasakun. Pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, masa kew pa'inne al-musabbihat, kēmon sura musabbihat. Sabbih isma rabbikal a'la. Kēmon iyan pa'inne basahun. Pa'inne, kulanganun be aku. Kulang-kulang pa'inne pegge' ga'i ne pa'inne tantu makage'es barankun. Pagsakay kinulangan pa'inne basahun hadja, ine sura inin. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Sarta' bebbeganun si barannu, si pamilyanu. Ubus pa'in dambuwa' sahabat miya'an pa'inne, kuwe'itu pa'inne, oke, pa'inne Rasulullah, ga'i ne pa'inne tambahanku, ga'i ne kulanganku. Mararahin pa'inne si aku inin. Pataikut ne. Pagsakay pataikut, pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, "قد أفلح إن صدق." Sabennal pa'inne magparuntungan in a'a iyan bang to'o pa'in hinangne. Bang to'o pa'in hinangne, duk bebbekanne, ine pa'inte sabbut si sura inin. Manjari iyan kuwe' miya'an kapandakan ma'ana sin sura inin, bang kuwe' niya' la'i ga' tantu kuwe' me' tampal. Makajari, niya' tilewbi. Niya', piyun bi ko'. Sige bang gana ne, kite tapapinda, insya Allah. Oke, balikante, kuwe' ilaru sadja. Pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, "إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها." Apabila jinejjeg we' Allah Subhanahu wa Ta'ala in bulakin, وأخرجت الأرض أثقالها. Duk pinaguwa' pa'inte bulakin kēmon pa'inte dalemne amban me' matey. Si me' kamuyang-muyangan, me' bulawan, pilak, me' dalemne. وأخرجت الأرض أثقالها. وقال الإنسان ما لها. Bissara in manusiya'in, ine ne pa'in maghapen inin? Ine mapa'atag inin? وقال الإنسان ما لها. يومئذ تحدث أخبارها. Nuwi-nuwi ne nan sinin in bulakin. Kēmon pa'inte, iye ne kahalan manusiya' diyata' buluk, diyata' pa'inte bukutnen, sinusuyu ne inakahan we' ne Allah Subhanahu wa Ta'ala, duk ga'i ne makapasuwe in a'ahin la'i. Ga' ne niya'. Hangkan ne pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, "اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون." Si ellew ili'en ne miya'an pinalaster behehin. Pegge' behehin inin tu'u si bulak dunya, bisan du pa'inte miya'an bennal tahinang si pa'inte ga' ne. Masi masuwey, sa la'i ga' ne, tinambel. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم. Pinabissara ne in katangan-tanganin. وتشهد أرجلهم, naksi' ne in bettisin, pinakuwat. Sawe' ne mapalengnganin. وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Sinin inin kēmon tahinang we' manusiya'. Sampay bulak naksi', mala'ikat iyan magsisulat sin kakahinang manusiya', naksi' pa'inte iyan. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. Duk sabab iyan, sabab ba'in, tu'u si sababiyah, sababnen mattan te'ed in Allah Subhanahu wa Ta'ala inurungan ine wahi atawanen idin ine pa'inte bulakin supaya bissara, naksi'an ine pa'inte in manusiya'in. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Si ellew ili'en pinatampal si manusiya' in siye ley magkanat-kanat, sa miya'an kane-kane no, miya'an tumpukanne duk labeyanne, أشتاتا, magkanat-kanat, ليروا أعمالهم, supaya takite we' de جزاء أعمالهم, ine kēmon pa'inte ine kakahinangden. Tungbas, ine kakahinangden, pinakite ne siye. Si sine-sine makahinang hinang la'at, hinang kahāpan, bisan sa' kuwe' dorok-dorok tapung. Kuwe' menneng-menneng pa'inte sa miya'an pinakite masi si siye. Damikkiyan si sine-sine makahinang kala'atan. Bisan sa' pa'in kuwe' dorok-dorok tapung atawa kuwe' menneng-menneng masi-masinen pinakite du si siye. Ili'en pa'inte amban ine ma'ana pagpinandang ine sura Az-Zalzalah. Aku ine taman sa iyan, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.